17 जन्मजनगर आमसाइनि जे नगर हायर सेकेंडारी स्कूल बेरायनायखा एमडीसी गीता देबरमा स्कूलनि नक नक बेराय बेलायखेनो हामिया नुगमानि बागै बो तिनिनो अ स्कूलनि कमिटी एसएमसी कमिटी ताई चेयरमैन रक बाय स्कूलनि नक रक बेरायनायखा ताई कक सालायखा स्कूलनि हेडमास्टर बाय बहाय कक सालायखा स्कूलनि बागै tam tam khlaiman abno tinai kuchuk beremo kok salai bo kok rubkha MDC Gita Deborma Pulano nono belekan hambai jadi media rokno jadi program no coverage kemen bagai tinobo JJ Nogor High Secondary School onek ketam school tinia ani constituency bisingo klai unai visit khaina phaimani abo phai behal obostha nuk phaikang school ni obostha emon kharap classroom crack jak tui klaijak bini tamon ceiling krei teacher rok jaga tu tong staff room ceiling krei belai kino one ama singsa condition hachi mid day meal ni kuno choli tongo mid day meal choliu kintu songmani jaga rok abo kuno mane sasthokor hini abro no kebang ma problem songo school haise dorja hamia janala hamia kai mane all round obono develop khainani ke onek byapar tongkhabo so obono promote khainani bagai ba develop khainani bagai ang riti moto chini education minister no ang chithi sinai ani jin on pedo karon angkha obo haini wan sumani haisi school establish kobejen kuchilo 1942 je school obo sanamjak mani Bharat স্বাধীন sikang kintu school ni obostha aজকে hamia mane sanghatik obostha tini phai ar mokolo klaikha hangka school ni srairok anupro je demand khlaimani abon bisungang borno duita laptop with printer te pasta filter nai aboka ani MDC ni fan bai nai kintu bad baki je somosto borok sanmani abo ani MDC ni fan bai abo not possible so that's why obon bagi ang upper level kok sanai ang chini respected je oro headmaster tongnai borom ganang subol apni title subol chandra das subol babu bono bangsaka nang follow up khlaidi riti moto time to time nang requisition rohodi department to kok salaidi follow up khaijena ang bono saka karon school no jeng develop khaiti sanangnai oro motamoti 115 number high student tongo 1 to 12 11 ছাত্র boarding phayako abo kisudin bisingno boro boarding phainai hambai mayo bo MLA phai buri nai ang khnaka o jaga MLA bo phai MLA kaisilo MLA baraisilo ang oro phai khnaka je o jaga department ni officer ok phai nai thangka onek bar headmaster onek bar requisition rekha bang niji khod nukha latest bini thanai 2026 ni March maso bini reminder rojak chithi rok nukha ang once one bin the official kuno prokar leaking hoi tong samani abo nang nukha bo tiktak no proper bini communication khlai tong haipan oi yang hoi tong haisi abon bagai sungobo elakani borok te ang o jaga SMC committee ni borok bo tong chairman tongo angkai chini otre elakani local ni chini leaders rok tongbayo jara social activists involved pangi tongnai chini zonal chairman tongo chini TWF ni West District ni tongo secretary tongo zonal chairman Aisha tongo chini Ontus tongo local ni khud OBC ni chini social activists te boyango tongo chini Binoy tongo bo social activists nin bo bisino bung klaina OBC ni ngai so chung obo entire board sudang saitung ya local ni jara chini concern guardian school ni authority te ang khlai mili jeng bai ko promote khlainai obono chin chesta tong